Hallelujah. Glory, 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 glory. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Ia e toe o whalofa ma whaatalofa atu sa mole atu no pele. Ia ile nei fo i vaenga o le oli ino o 5 minute te letu la sfulma le lua o le tātou au nanga whaawau lea me le tātou ofisa whaasalau o le tātou misiona me le tātou talainga e toi o whalofa toai ma whaatalofa atu i pa ia maulunga si o tātou atunou i ona tūlanga whaalupe lupeina mai lava i maunga tele se ia pa ia maunga iti e toi whaatalofa atu wheoi o tala lelei i au whaalupenga le au whainga luenga tofia le tua i so se mota ma so se lawa e toi whaafelo i e tuai i le nei vaenga o le fiafi ia lea lava wa amata ona amata lia fo'i tiute mga luenga ia awal ta pena pilanga mo le tātou au nanga amata alo ia le masina fou ia lea lava e whaonga atu tātou taimi ia wale upua le tua peo le tātou au tū nei aso ua tasi tātou ia Keriso Iesu ia i whaatalofa tuai le ainga o le whaatuatua ia ai maise fo'i o le ainga o le tala lelei, so o se whata whaitaulanga, so o se vaipanoa o lo outou nopia iai mo outou au mawai, ia ma maua mai fo il tautua mla ulanga le tātou Global Kingdom TV, whatalo whatu, whaafeilo ai atu, ia ma lo le soifo maua, ma le langi mama, vi ia le tua ilona alofa mlonanga lelei, o loo mawalunga pea le wha malolonga le tua ia te utou, ia walwhenga ia fo'i ma le tausingo ainga, tausingo nu mai Kalatia, ia e maise o le tautoina o le malo, ia o loo tau ngā lulue ma au nai, malo le soifua manuia, ia ma lo fo'i le taupati leo wa tātou iei le aso lon suma le tolu le masina mua o le tausanga luafe lo suma le ono, o le tausanga o whaamanuianga. O le tausanga ua tatala e le atua whai totoa ma talatala mo i tātou. Ia wāle tātou fōlaunga ma tātou sābalinga. Awane ngalo ia te oe o leo wa umo na whaamanuia le atua ia te oe o oe o le tangata manuia. O oe o le tangata manu malo. O tātou o le autau o le atua ua whilwhilia ma tāpena ina i tātou e le atua. O le nganga maulunga ia te i tātou se loto whaaftai. Le ale whaingata, le ale matuitui, le ale onga le savalinga ma le wholaunga o le tātou iai, o le tātou tiute ma le tātou mtawhai oi, ave ale vi inga o le tua i me uma. Amene, oli vi ia le li, whanoa noa vi ia le li, whaingata vi ia le li. Aleluia, manuia whaaftai le tua. Amene. O le tātou whātunga le na umatu nei, o le tātou whātunga le nāma le tātou o whaipesa le ex-nihilo, ia a le tātou laumua, ia a wale mana tua peo i lātou wa whailangi le wholaunga, au te le se ala fua umon lātou whata oto, ia i lea au ngātou pulanga, ma lea au ngātou pulanga, ia leo mwhai eon tātou au lia mai fo il nei sele-selenga, ma nei vai tau o lo tātou iai, vi ia le li e iai tangata na mua atu ia te i tātou lewa e manuia lewa tātou sapa i tali wha manuianga le tua ona lo latou ngā luenga whai ona lo latou alo lofo i le li i malona whina ngālu lewa waifo mai wha manuianga i lunga ia te oe malo a inga lele waifo ane wha manuianga le tua i lunga o lau whanau ameni so se mea tātou te whaia tātou mauti noa o tātou o tangata manuia, male mauti noa, e iaia alo i tau, e iaia tofutofonga, e iaia whaafitauli, e iaia puapuanga, le anga o le folafolanga le tua, e le na o se folafolanga ina ia manuia, a o le folafolanga o la iaima, tofutofonga whaafitauli, o le mea le awane ingalo ia te i tātou, a o ina luka le folaunga, mana tua le tua. Amene. Mana tua le nganga pa ia, mana tua le taulanga na tā pena Iesu Keriso mo i tātou, toi mafau tasi, nofo i lalo mai mafau whawhetai le tua, i lo nā lofa ma lo nā ngalelei, a leo o tātou manuia, a leo o tātou maua le manu mā loa i ai ono Keriso Iesu,
a leo tātou manawa e tasi il whaotanga. E ese uma manawa no tātou whana nauma I aia o tātou o whanaua le atua. Amene, ia o tātou whatunga leo lea so ai, ia o tātou whatunga malisunga ia faith, wa lesi ia mal tātou whatunga na whaaftai le atua, ia awale moli nā tuho le upo le atua mo o le asu. Ia se atu tātou por kalame whaamanuia le atua se nganga, whaamanuia le atua I lo ainga, whaamanuia le atua ia nganga o lo tangi mayale mana o mia le whaotanga le atua. Be blessed. Hallelujah. Sau tau singa leo uli, ia ai sau supo, ia ai sau wiku vai, ia wafol tāpena ina ma le whawawina o tiute mawhaiwa nei aso. Yo. Ya le sunga ya faith walesi matato fatunga whaftai le tua. Yo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oka se matau tia upo nei PCA. O le loto whaatai na o tangata whaatua I le tua. Le tangata ua malama I lona atua. E pese I le lei o le li. E pese I le matango fie o le tua. E le popole I mea lo tutupu lona si o manga lenga woia malama o lana vi inga o lana taulanga whaatai ea. E tali mai ai le atua ia te ia. Amene. Pe o tātou autu nei aso mal tātou tusi, pe a tātou maua le aunga le tusi na ave le apostolo I le Kalatia. Lenga le Kalatia na amata I whale nganga. O le Kalatia na anga le lei ai le atua. Mai la ia le tala le tusi pa ia. Mai le tala Paulo I le Kalatia Kalatia vale ai. O aina ia pelongia o tau. Tasi le vaenga lo uso a Keriso anu. Awane I pelongia I tātou el ti Apollo. Amene. Awane I pelongia I tātou I mai lei matonga fiti al ti Apollo. E sauina ia. Peila upo al tuspa ia. Mele tala Paulo ia Kalatia. O aina pelongia o tauina ia.
o tau le ana i le upu moni. Ameni. O oe ma o tangata wā. O tātou ana i le upu moni a le atua. Wa e malama i le afionga a le atua. Wa e tali tonu i le upu whetalai a le atua. Le upu le nā le atua na tala noa atu ia te oe malau ainga. Lewa whaatula ia oe le vai tau ma le vai taimi le nei. Amene e iai a taimi. Aua ni ngānu pole alo tātou malolosi whaaleanganga. Tā pena, sauni uni, wawa ai atu i le atua. Leanga e sa ili mai a lea. Leanga o le misiona le sauea. Saue ngaoi, fasi ma whao matia le whanau le atua. A o le upu moni lea na liu tino tangata mai. Ina i o tātou maua le ola. Mo tātou maua tilia i lava. Amene. Wale le māngaia. Mao lau whaafetai i le atua. Vivi i le atua, tāpua i le atua. E aluifo i au tuli vai. A o ina langona le whaavaivai, langona le loto mafatia. Whaafetai le atua. Amene. Awani o tātou whaatangaina, ni o tātou whaalongona, meo emotions. Awani o tātou whaatangaina, mafau whaunga a isi tangata, o upu a isi tangata. Ia leli. Peo le manga ia le upu le tonu ia. Mai tala la apostolo, Kalatia, vale ai. O ai e ana ia pelongia o tou. Ina ia le ana o tou le upu moni. Ameni. Wailai le pete na, kai peia o kei me whaonga Iesu. Ua tusia. Leanga o le teimi o Iesu Keriso Iesu wati a polo e tamu whai whato i lalo le taliki o le tua. Mua wha me Iesu. Ua tusia. Lalo vai. Ua tusia. Tasia le te ifo mai au nai. Sau fo i paulo. O le pete na e tasi. Kalatia a waua tusia. Ia iate o tou umalava lea. Lea lofa tu noa o le tua. Amene. Vi ia le li, ele i mā o ia e alu li sā tauru. Ele i fefe o ia e alu li sā tauru aisea, ona o lea lofa ia te ohe mā. Amene. Vi ia le li, ua tūsia. Amene. Lewa, whaasa taroina Iesu Keriso. O lewa, wa ia au maia le taulanga o le tauniola ia te i tātou. Lewa tātou manui ai. Anyways, le tātou te le i o le tātou tuswai tau. Ai mana ia si o tātou, anga ia tu tātou whata lofa nefia. Ia ono lewa alu al tātou whasoa, ia lewa to te le nisi o le tātou, inga lewa, pale mai whawhilo ai atu le tofine, pol whatua ia le malu, walesi watau sili, all the way from Napier. Ia le tua whaktai le mafuta mai, ia whawhilo ai atuai le sunga le whawhengainga ia tito luaiva, ia male ainga i Papakura, ta lofa pasta ma lole soifua mnuia, ia whawhilo ai atuai se utama sunga le lifo mai, au na le tua 𝚟𝚒𝚍𝚑, ia mafuta mai fo i Australia, ia le li, ia whawhilo ai atuai le host al tatou soul food, oka matautia, a whaifo i lete mai moa mai le leiva ainga le aso, o le tau le tūrai lua, ia o le a mata il tātou competition le al tātou, tusi mai sau solo. Tolu vaenga i e filifili mai o e tusi mai sau solo. O le alofa, siaki lo loto, whaatua tua, o lewa umon tāpena ina il tātou soul food le, whailonga mo oi, e alu lai sa mo e top up al telefonia lo a inga i sa mo, pe a manu maa lo lau solo il tātou tauwanga solo. Alofa, siaki lo loto, whaatotua. Lua fai upol solo, pe a fai e sao au kids, te i toe whaamanino mai. Ai lua fai upol solo e le ova. Lua fai upulanga fai sto tele o tātou. Ina ia e maua lewa noe talu tātou tauwanga. Ia a manu maa lo Australia, po New Zealand, Amerika Samoa. E alu lai lo a inga i Samoa lau whailonga. Ia wal top up, vi ele li. Ma lole soifua manuia. Ia whawhila ia tua i lauso au auna sunga le lia o ia moia ia skelen ma futa mai fo nei vaenga le uli. Ia ila matau pito no ui manu reua ma lo whawhtai le ma futa mai te alof te le mo oi male ainga. Ia whawhila ia tua i to fine la le lei ia Nancy anga le lei anga alofa ma futa mai fo i
Palmerston North, malo le soifua manuia, malo foi fa malo si le upo le tua fa tai foi le awai mai manuia le fenga yai manga luenga fa felo ia foi le tofine ya kika all the way from Wellington, tatou host na tatou soul food, tale tu la lua i aso tai tasi mo moli atu le kuka mana ia mo oi. Amen. Ia fa felo ia tofine ya kika fa tai foi mo le tautua mo le unanga le wa amatalia le nei tausanga ia wale tino Keriso. Fa felo ia tofine ia malia losa en tasi kuresa fa tai tele le mafuta mai fa manuia tele le tua ia toi mal ainga ia Hawaii fa tai tele lava a fa tua ia makerita solofa fa tai le mafuta mai ia fo ilanga le leio le tua ia toi mal ainga fa tai pasta tito mo le fa natu ia tatou ia inu fola au ia po tatou umalava wa ai le fola au te ingalo na inu. Amen. Ia e o lava ia pasta tito ia wa ai le fola au nei ngalo na inu. Aftai mo le whamnatu ia whaaftai foi mo le au nanga. O le tatou whatunga ia whawhila e tuo i le to fine ia unga male. Uso au na foi ia pua whaaftai mafuta mai man lo lawa le whaamalosi mata mo fie korfenisi la mtango le neto sanga mata malosi. Whaai umalosi luafe losi umalima mata malosi luafe lo suma le ono aisea le ngau malie o tatou loto i mewa whaia le tua ia te i tatou whaila ua malie lo loto le tau singa le tua ia te o tatou whatunga na ia leo le a tatou wanga e toi nei vaenga le fiafi ia ua malie lo loto ave lau tau langa whaaftai le tua tatou taliu mai ia walfa o ino le tatou au nanga ia waisau supo. Vai lima, vai whainga o lima. Ka whelai atu tasi pola tai wau, whaftai le mafuta mai, whamanuia tele le tua. 𝚟𝚒𝚍𝚘𝚘 ia ni wasau foi ia ma tatou ainga i sale moa alofa tele atu mo ol tina. Awa tau whaasoso. Mai maue pen whapelela talata mai unga ia a wale whainga o tatou siwa. Ai te ilo na o lea tua lai sila mai lo loto. Ame te le pese whaftai le tua ni tai au. Yo.
Praise the Lord. Thank you, Jesus. O kai so le se matango fio le nei aso. Le wha maoni le nao le tua. Le waina vatua ia te oile oli oli. Le waia vatua ia te oi lona le lei mo lona silisilesi. Le wo tatou manuia ai. Amene ia wha tai atu si o tatou ainga le mafuta mai. Ia wha manuia te le tua i le uso au auna po le mafuta mai fo ia tasi wha tai. Wha manuia te le tua. O le matango fio le nei aso wawa atu i le lii ia wafo le tāpenanga o le nei tausanga i le whaingo fie. Ai e oli oli le loto ono lo iaise au tau. O lo iaise ni toa o le tala le lei o tātou ngā lulue mo tātou wha malo losi wha atasi le ngā luenga le lii po le fina ngalo le tua. Ia leo mwhai e on tātou au lia mai fo ila matanga o le nei tausanga. Ina ia maua pe tātou lea, le mea na wala au ina ai tātou, kai peila upo la apostolo i le Kalatia i Kalatia. Kalatia na amataina o tau i le nganga. A o le neua, whai wina o tau i le tino. I ia le li, whamele o wha manatu o tangata o le tua i le Kalatia. Ameni. E le i tinga ina fua ea o tau i nei mea e Kalatia. I ia le leanga o le atua nei a vatu ia te o tau le nganga. Mana whaia wa venga ia te o tau. I ia le li e ui o lo tātou wola i lalo le tūla whonu. Aina ngā lua e mai ale atua e tusa ma le tūla whonu. Sau e lo nā lufa tū noa i le sauta lepe le tūla whonu. Aina saua. Sau fi ufi le tūla whonu. Amene e le aise fefe i le alofa. E moni le alofa o le tua ia te i tātou. Pe a whai tātou tea. Tū mau ma le lefanga e tia. Tū mau ma le oli oli. Ngā lue ma le mauti noa. O lo tātou wa. Ti ngā ina. O lo tātou. O lo ia mo tātou ma o sia i le fina ngalo leli. Lea waia au maia ia te i tātou lea nganga. Ma le whaalinga o wa venga waia whaia. Ai maise o ngā luenga e tusa ma le tūla whonu. Amene. Lea waia tau longo mai ia te i tātou. Ina ia ola i tātou e tusa ma le whaa tua. Amene. Ia le li, waile o ia Abraham o ia Noa tangata umaneina na ola i le whaa tua. Amene. Na ola i lea. Lo latou matatau i le li. Tai peo upo ta maloa o aina pelongia o tau ina ia o tau le ana i le upo moni. Amen. Stoi wha manatu fo i lea mo i tātou. Ia tātou ana i le upo a le atua. Amen. Aua ni whaatanga ina me tutupu i o tātou a inga. Aua ni whaatanga ina me o mai o tātou sio manga. Ma mea tātou te lafo i le upo le atua o lo i o tātou lima. Amene. Leanga le upo o lo i le tali mo lo ainga. O lo i le tali mo lo whawhitauli. O lo i le tali so se mea o lo tātou sa ili ei. Le upo whawina le atua. Amene. Mi ia le atua. E leila se istangata na tau ami o tonuina le whaatua nei lo tangata o Abraham. E leise i tangata i li tau ami o tonuina il whaatua e tai peo il tangata o Noa. E whawhea i tātou. E whaape nā foi tātou le whanau filifilia le atua. Amene. Vi ia le li i leanga o tātou umalawa. Le ua. O tā ina i tātou i le totol tama i mamoi. Ma whaatau ina i tātou i le totol tama i mamoi. Le ua tau ami o tonuina i tātou. Ina ia tātou fola atu le tala le lei. Ameni e manuia ai no umala taipeila o lea. O le folanga le tua ia Abraham. E manuia no umalava i ate oi. Ameni. Ia o tātou umalava e sau lea o Abraham. Mi ia le li. Leo tātou wa. Leo tātou tula. Leo tātou whaasusulu atu le malamalamo Keriso. Male mauti noa. Le walua e le pupula i ova i lunga i ate i tātou. Tulai. I nā malamalama ia. A wawe o tātou lunga le pupula i ova. Ina ia tātou fola ina atu le tala le lei.
Amene. E manui ai no uma. Mi ia le tua ole whaftai le tua le amtanga o le tau sanga a mata malosi. Amene. Pe a mata ilo i tau ma tofonga po ni whawhi tauli mani puaponga a mata malosi. Amene. Peila o le winga o le whamtalanga langa le upu lea le apostolo na whai le Kalatia. Kalatia i au tau whaalango lango i lea. Whaalango lango i lea tua. Amene. A whai tau te le whaalango lango i lea tua. O le a whaafanoina o tau. Amene. A whai tau te le whaalango lango i lea tua. O le a whaafanoina i lea tua. E wai le whaamanato le apostolo le Kalatia. A waua tu sia. Amene. Ia whaafanoina i lātou uma o le tu mau i mea uma lava wa tu sia i le tosi o nei tu la whono. Ai ko kongu i ngā ta upu le tātou tala noa. O le whaamanatu fo le nā mo le aupa ia ma le whaatotua. Ia tātou whaalango lango ia iowa. Nei whaafanoina i tātou. Pe a whai tātou te le tu mau i mewa. Wa oa o ina ai tātou. Pea whai tātou te le tu mauile, a fionga le tua, ua umona, tutu lima mai a te oi, malou a inga. I ia le li, i ia le atua, sau whaaftai, sau wha malo, sau wha tā lofa i se uso, moli mau le anga le leio le tua. Ia i le nei tau sanga, amene. O le tātou whātunga le la tātou anga ia tuai. Ia lea ua, a lofa mai le li ia o le tātou o whaipese fwoi nā le ex-nihilo ia e tu tasi ale pule iowa. Amene. E le aise tu tusa ma le atua. God is glass by himself. Amene. Ai a whai tātou te maua le whina ngano le atua. E whaia e le atua mea uma tātou te mana na oai. E whatalofa atupo i lau auna le tua, le usa au auna sunga le whawhengainga, Pastor Rokeni, ia ma le whatua ia tesa, ia natu wa whaiwina ma le manuia, konferenisi o le neitau sanga, ia ma lo lava le au auna i le tua, ma lo fo i le tautua i le tua malona finangalo, ia e maise o le tātou sāvalinga, o le tātou fōlaunga whalenganga, whaafitai le loto i le li, wawa i atu, ia o loo tupu le ngā luenga maola, ia wa nganga o Samoa lo tangi mai ala. E mai se o le whaalau te le ino le malo le tua. E ala i mea lofa mata leni, whaaftai tele lau sunga le whawhia ngainga, mo le ao o ino le upo le tua. Lewa manuia aisi o tātou watunu. Manuia ia nganga o Samoa, sala lau i tulu ingo le lo langa. Mo le atu whaamalo i lau sunga le whawhia ngainga, tātou wheloai. Ia whawhilai atoi le usau auna ia solo fua ione, ma lo whaaftai le mafuta mai, le wa o marfatua fa tai foile pale mai lungo al tato o nang ia fa filo ia tpo ia e sau moli malole soifua muia atalo fa tpo ile fale tua ia mareta tau lolo. Yeah, all the way from Seattle, from 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚝. Iesu
Yesu uasili ime uma ua oiloa o oyole atua. Hallelujah. Praise the Lord. Ia o tātou whātunga nā mal tātou. Ex nihilo, ia mai le lau mua, ia mālo le tautua, mālo fo le au auna i le atua, malona finangalo. Ia leo mwhai on tātou maua nei mea lofa manei tāleni, ia awal whaalau tele ino le mālo le atua, whaaftai tele, mālo vi ia le li. Ia e toi whaafelo ai atu inisa o tātou ainga lea ua pale mai lunga o tātou au nanga, ia mālo lava le tau a ta il nei aso, mālo fo i le ngā lulue, mālo fo i le au auna i le atua, ia leo tātou iai le nei aoli, ia i vei ainga mai tau mafa, ia wale wha anofo fi le mua i fo i si o tātou ainga, i le whenga iai ma ngā luenga o lo tau ngā lulue ai. Ia o tātou au tū nawa sila mai ai, wa tasi tātou ia Keriso. Whai tauina la le fiafi le nei le tātou mauna ina ia mai le whai upuna e luas fulu ma le ono a wao ata li o le atua o tau umalava i le whaatua tua ia Keriso a wao o tau umalava na papatisoina ia Keriso ua o tau o ofu ia Keriso e le o iai se iutaia po se eleni e le o iai se polonga po se saoloto e le o iai se tane po se fafine a wawa tasi lava o tau ia Keriso Iesu. A fai fo i o Keriso o tau, o le whanau o tau a Abrahamo, o suli fo i tusa, ma le mea na fola ina. Mai wa aile i le matau tia o le upo a le atua o wha manatu ma toi whafangu mai tātou, ma toi au mai a te i tātou le nei aso. Ina ia o tātou mauti noa. Le ai e tatau tātou a whaalango i le atua. O le atua na te tai tama ia te i tātou i mea uma. Ina ia le whaafanoina i tātou. Pe a whai tātou te le tū mau i le mea wa uma na fola ina mai mo i tātou. Ameni. Le ala whai meile tala al tuspa ia. Ameni. Po upo le apostolo na i whaapea toi le Kalatia, Kalatia, a wawo tau i loa lili. E le taua mio tonuina se tasi iluma o le atua le tula fono. Amene. E whapena fo i le soifuanga le tātou te o lai mo tātou soifua ai. E le whaolaina i tātou i tula fono. Ai au ngā le tula fono. E whai mata i tama. Ina ia puipuia. Usita ia e tātou lea. Le tula fono. A o le me sili ona onga. Pe o le whaamanatu a le apostolo i le Kalatia. Ameni. E le taua meo tonuina se tasi i luma o le atua le tula fono. Ai ola le tangata meo tonu i lea. I le tua. Ai tua na maliu Iesu tanu mia mato e soifua manu malo mai tunga mau. Ono i tātou tangata sala. E ola i tangata meo tonu. E ola i oe malo a inga. E ola i tātou le tua. Leanga fai mai le tala le tuspa ia e lea ia le tua i le tū la fono. Ai wa ai le maa ngai o le upu whamanato le atua mo i tātou. A whera i atu leu sau auna ia new chapter, whaftaile maa futa mai, whamanuia tele le atua. Mi ia le li. Ai au ngā tū la fono. Wai fai tū la fono le tau fia mai oe mai le sawa whaatulanga ina, tau nā lua ilo sai lungo le ala. Le whamanatu atu i lea tai au, ma lea tai au, i lea taimi, ma lea taimi, tautua nālo saunga le mou. Wa ai le sawa whaatulanga ina, o lea ngāna tu la fono, e whai matai tama. Ai lea ia lea, whaatua i tu la fono. E le ola lai tātou tu la fono. E le taua mio tonuina i tātou tu la fono. Ai taua mio tonuina i tātou i le tua. E peo ai. E pei o le tangata o Abrahamo. Amene.
e lau tatou whātunga lena umatu nei tatou exni hilo po tatou team mai le lau mua ese le matango fio le tua o ia nei e whaia mea tatou te fia tatou te olai male oli oli mo tatou ilo lewa whanau fo wina i tatou lewa umona whaatau wina i tatou toto tama i mamoi ameni lewa mo le whaafanu wina i tatou au tatou maua i le ola ona o le whaatua. Amene. Ia le li, ia nisi o tatou ainga le whatu atu ai tau nuu mai au ni ngalo tale tu lai lua a matal tatou tau wanga solo, tapena ina le tatou soul food, le tatou host ia kika ia po le tofine ia rona le lea le lungo tatou pokalame. Ia au tula ia lua fwai upo le solo, o le alofa, siaki lo loto, po le whaatua, o au tū ia e whai meilau solo, Australia, New Zealand, Hawaii, America Samoa, a e manu malo, e alu lai lo a inga i Samoa le whai longa le manu malo. Ia le li, mana ia tatou se atu le sia tatou whatunga le, ia wale, tatou drive show, hei vaenga le fiafi o tatou whatunga lea, ia lea ua tā pena ina mai mo i tātou. Alleluia. Ia, a wale vi ingo le tua. Ia. Tātou au fai pesel na wangalo ia tā ule ngol tātou au fai pesel na mai fiti. Langa o oe ilo pito fiti. Ia whawhera ia tu le fionga ia tupuola mafuta mai fwoi nei vaenga o le uli ma lo le soifua manuia. Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Mana ia tele whātunga na ole tatou whātunga na mal tatou o whaipese. Ia ole tatou o whaipese na ale tama mataine mai fiti. Ia whai mai muli muli a Iesu. Oli le li. Ia le tau wawa ai atu. Ia le ingoa tatou pese na. Ia e whaftai le atu taile li ia wa ia tapenaina mea lelei mo tatou. E au nei ngalo, tā le tu lai lua le tatou tau wanga solo le nao lo tapenaina me le tatou team ma le soul food. Ia awale se wha manu yanga mo oi malo ainga manu malo lau solo ia e alu sa'o ale tatou tau api sa moa. Ia au tū nā leo a watu. Alofa, siaki lo loto, wha atotua, lua laina o le solo, tasi le au tū e te whinwhilia. Ia ona maua leo loa wanoa i tono le tatou tau wanga. Ia ai sen mai lau solo i lungo le tatou Global Kingdom TV. Ia a wā le tatou por kalame le neo uli. Ia a leo te whao ngai nā tau le taimili nei. Ia a wā le tatou jam o le uli. Ia a wā le tatou kuka. Ia lai kuka mai a le tatou soul food e le tofine ia kika. Ia a wā le tatou tau wanga solo le nei aso. Wawai atu i le pa au mai ma le pale mai o le sunga ia topuola. Ia pifo ringa me le whaia se lunch. Ia tasi na wha manatu mo tātou, wai se tau singa o le uli, wai sau supo, wai sau talo tau, po sau whaswhai. Ia i wasai e fo i tute ma whaiwa le nei aso. Ia nei te iwa e alu loa, ia ai i mauas wha marostino, ia whaamanuia tele le atua si o tātou a inga. Se e atu tātou whatalofa neo uli ia i le tātou a inga mafuta mai lungo tātou por kalame ia le ua mau ato lo mafuta mai sunga le whaif. Au, Pastor Samuelu Ta'avau, ia all the way from American Samoa. Tai, nato lo o manuia le tau i America Samoa. Ia mai se foi o le whenga iai ia ma ngā luenga o le nei aso. Whaftai le mafuta mai ia whaftai foi le au auna i le tua malona fina ngalo. Ia le li o le se tātou whatunga ia so o mai nei vaenga le fiafi. Ia a wale a ngai mai o se tātou ainga ia o le tātou whatunga lea. Demonio te vame, alu atu, ame alu. Amene, ia ngā, a tātou o Tanamouga, ia mai Amerika Samoa. Demonio te vame, alu atu, ame alu. Amene, Iesu e. Noise.
tātou ainga o le Holy Place Church I Momoa, malo le soifua manuia. Hallelujah. Praise the Lord. Malo tawatai, ia malo foi 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚑 𝚘𝚒𝚑𝚘𝚘 nei aso. Tatou whātunga nā, amene, tatou autalwo, me Amerika Samoa. Hallelujah. Lima sumreon minute tele tula sumrelua le vaenga le uli ia ma tatou whātunga le nā. Amene o Iesu le taula ese foi le matango fia upon le whātunga. O toi mo moli mai a te I tātou le moni ma le whamaoni. Taula o tātou tangata ia Iesu Keriso o I o le taula. Amene. O I o le tātou whamoe moe ola. Peo no whaasoa ia te oe le nei aso. O I o le alofa tu no le tu o I o le alofa o le tu wa liu tino tangata mai ameni le ala pe tatu fa so le aso le ina ia maua e tatu le nganga o le poto male falinga ina ia tatu sava vali ele ile hami o tonu o le tu o le anga ile faolaina se tangata I tulafono ai faolaina le tangata mi o tonu ile faa tua. Ameni bi ia le li ole fa malosi fo lan le vai ngole ole uli por le foi vai ngole aso tato fe ngai manga luenga. Ina ia awane I pelongia I tato wa pe upu na mata le tusi ta malo ta pule tolu le Kalatia vale ai. O ai e wana pelongia o tona ia o tole ana ile upu moni. Ameni. Awani avea le tula fono ma mea tātou te alo ai le sila whanga le tua. Ameni, ai alu whai ungon ta upule tolu, whai mele tala le tuspa ia, ua puni tia e le tusi tangata uma lava I le angasala, ina ia fua ina mai I e whaatua tua le mea na fola ina, e maua I le whaatua tua ia Iesu Keriso. Ameni, wai le mata utia o le wha maona lupo le tu o I o le taula, o I o lo tātou whaatua tuanga, o I o lo tātou manua papa, o I o lo tātou talita, o I o lo tātou olo maua Amen. Ai usta I tu la fono, ai alu le wala usta il moli, ai alu le wala usta il sao ai alu le uta vale,
Ai alu fale o lo sa il me paka ilo ta avale. Ameni. Mi ia le tua. Ai lo latua lai lai se sel me paka ilo ta avale e paka ia mai fia tamaleanga. Ameni. Kipi ka avale ka I kolu ka I fai lungo le motorway. Mi ia le li. Hallelujah. Ona fesilingia leo I tātou. O tangata whaatua. Ameni. Vi ia le li. Peila ole wha malosi mo tātou le neias. O tātou va e tasi a Iesu Keriso. O tātou manawa e tasi le whaolatanga. Ameni. A ole yo o maila le whaatua. Na tāu fia I tātou lea. I le pule le tūla fono. Ameni. A le a ngai mai Iesu Keriso e osi le taulanga mo I tātou. O le anta fili sau noa le tūla fono ia te I tātou. Ameni. Na tāo fia I tātou le pule le tūla fono. I ia leli. Mai na punitia se ia whaalia mai lea. Le whaatua leo o tātou maua I le taula ia Iesu Keriso. Leo o whai I tātou maa. Ma whanau a le atua e a vea le tūla fono ma tai tama. Sau a le alofa tū noa le atua, whatau no u tūla fono. Amene. Ia whawhelo ai atu le uso au auna sunga le au au malfatua junior and persepa si ufanga malo le soifua manuia. Awane ngalo tāle tū lai lua le tātou tau wanga solo, maua le whailonga, ia sendi sa mola au top up au tu e filfili mai elo solo o le alofa siaki lo loto fa'atua lua laina o lo solo ele ovatu mo le no talo le tato vanga le yaso ia wal tato so food o lo kuka mai ele to fine ya kika tato me ayo le oli ia wa ia o le fa fia tu ya te auto ma fa manato tu ya te auto lewa fai le tu la fono matai tama ai le o toi tau fia I tātou lea I le pule le tu la fono ameni man tua foi le whenga inga tuai a e muli lua e anga sala ave oi tua pā ma whetongi oi ma ameni a sau Iesu Keriso whaatau nuu le tu la fono ameni lea lau tātou iai leo taita ina I tātou iai Iesu Keriso o ia o le taula ameni. Hallelujah. Ia whawhelo ai atu ia au kuso Iosua taile mafuta mai o ia o lo tātou wami o tonu ina ia tau wami o tonu wina I tātou amene ile mata upu o le whatuatua. Langa le o mai le whatuatua. O le toe pule ia te I tātou le tai tama. Amene. Wo uma le teimi o tū la fono. Le wingo le tala. What ele fa peu tatou fa lea nga ina le tula fono alanga le wa o mai le lofa tu no le tua o mai le fea nga inga fo o le na maliu mo tatou pa ile simpo I o mea Iesu sawa Iesu fai mai aua e te toi ang sala aua e te toi muli lua aua e te ngaoi aua e te fasio tangata aua e te moli mau pepelo amene ia e ava I lo ta mama lo tina. Hallelujah. Ameni. Ia le tu ma le tatou me le sia tatou fatunga lea ia moli atu mo o ilo mauta lo lawa ia wale anga I mai o tatou ainga. Ia tatou fatunga na falongo ia mai le tatou o fai pese na mai Amerika. Maliliw may ileleo may
Atamalapea sa iya afea Lese fuluai iomea Ua alanga mai Ia fo imai fa alongo mavai O saulinga ia Mai ana mua yo tak matua Ia le li, ia o le tātou whātunga nā, ma le tātou au whaipese mai malo tele o Amerika, ia whaalongo ia, tāpena pena, masau niuni, ia awa lata mai le li. O le whamanatu a lea mo tātou I 𝚟𝚒𝚍𝚘𝗏, ia tātou tāpena pena, tātou sau niuni, tātou mata ala mata talo. Ia e se toi se tātou whatalofa nisi sa le maua tulwa ai, ia lea ua o ai atu iai. Whawhila i atu leu sa wauna ia Timofi, ia ma le whaltua ma le ainga, whawhataile mafuta mai, ia whamanuia tele le tua le nei aso. Whawhila i atu ia hiti, filalem, whawhataile mafuta mai, ia whawhila i atu i le tina, po le whaltua ia tisinga su mafuta mai magri. Ia le tua ma lo foi le au le yaso ma lo foi le on sai fa tai tatalo fa fila ya tu le au le tua sunga le fa ngainga e lia lo lauta fa masanga tama la mua ma futa mai Wellingtone ia vi le li se a tuolta to fata lofa I le uswa au ia Edward Junior lo minga mata feo ia mafuta mai foi se vai panoa au ki langi nei tutuila tu la fono tai le mafuta mai
Ia whawhirai atoi le tōwhinei po le tina ia manawhanga whawtaile mafuta mai Johnny Wilson ma lole soifua manuia. Ia whapea foi le tōwhinei a Serena po le tina ia Serena si osi. Whawtaile mafuta mai tato au unanga le nei aso. Ia le tato drive show. Ia awale tapena ino i tato mo le tato soul food i le tau le tu lai lua. Ia leo o ai atu lata lata mai fo le taimi au nei ngalo sau solo mo lo wa no e talo le tato tauwanga manu malo ia mo le top up mo tato ainga i Samoa fa filo ia twa ia esta KJ Cornelio Opeta fa tail mafuta mai ia e maise nisio le tato ainga ni te wale maua tuila uba ai ia ona fa pe leo wale apatua lo swafa ia e wa pause me wa au tu ia ile vai ia le fa pe meleu so ia kuso mafuta tu I papa toi toi oi talo fai ia tamaiti mai papa toi toi ia vi ele li ma lo le soifua manuia ia mo fu se no su mal tato ofisa nei ia tato moli mau I le anga le leio le tua ia e whamanuia tele le tō tatou address po le tatou tua tusi o le luasumalua Station Road I nei o tau ia o lo iai le tautua malaunanga le tatou Global Kingdom TV ia o lo tautua atu mo oi mana ia I o le whatunga le pe una umatu nei ia tatou whalolongo I lumo le tua amene ia tatou tapena pena tatou sauniuni tatou mataala matatalo peila o le upo tuspa ia ua o mai le whaatuatua ua le toe pule ia te I tatou lea le taitai tama po le tulafono mai lei o le whai upuna e losu mo le ono lo whai mataulo o le tatou whaasoa ma le tatou polo kalambe le nei aso a wawa ta lii o le atua o tau umalava I le whaatuatua le ua le wo o mai le whaatuatua le wo o mai le alofa tu no le tua le wo o mai le alofa muti muti vale o le tua le alawa e le saula le alofa tu no le tua ta lepe tu la fono pena sau o ngai ese tu la fono ai nga sau whaatau nu tu la fono langa tu la fono le ua le sa pule ya te tatou ameni le fe mai el tala paulo ia Kalatia o mai nei ia te o tau le whaatuatua wa le toi pule ia te o tau le taitai tama a wao ata li o le atua o tau umai le whaatuatua ia Keriso Iesu ameni aisea a wao o tau umalava na papatisoina ia Keriso e le papatisoina I tātou se Kalatia e le papatisoina I tātou se talitonunga e lei papatisoina I tātou se ingoa se lotu. E lei papatisoina I tātou I spole alawa. Aina, o a vea I tātou mātali I o le tua. Ono le tātou whaatuatuanga ia Iesu Keriso. Leanga o lewa, o papatisoina I tātou ia Keriso Iesu. Lewa, whaofuina I tātou ia Keriso Iesu. Mai lai o tala tamalo, e le o to iai se iutaia po se elin, e le o to iai se polonga po se sauloto, e le o to iai se tane po se fafini, a ua tasi o to ia Keriso Iesu. Amene, mai le o tala tamalo, Kalatia, aua na I pelongia o to e se tasi, ina ia o to le ana I le upumoni. Tu mau le whaatuatua, le wo atu ia te o tau le whaatuatua, ina ia le toi pule ia te o tau le taitai tama po le tulafono. Whaamanu ianga, male folafolanga, o tau o atali I o le atua. Ia Keriso Iesu. Wana paptisoina o tau ia Keriso Iesu, taimi male aso no tātou talia Iesu Keriso e whai mali I ma whaola I o tātou olanga, leo whaofuina I tātou ia Keriso. Amene, o tātou manawa e tasi le whaotanga, leo o tātou talitonu, o tātou wala I malo, o Iesu Keriso, o io le taula, o io lo tātou wha moiola, o io lo tātou wala I malo. Amene,
o ia o le whaitotoa. Tasi alo tātou wala I mālo o Iesu Keriso, o ia o le whaitotoa. Me atala tuspa ia, e le ui mai lava se tasi tamā pe ale aluatu ia Iesu Keriso. Amene. Pe ale talia Iesu Keriso. E whai ma tai o lona ainga, e whai ma tupu o lona o langa. Amene. Aleluia. Ia, malo. Whaasoa foi, whaatai foi tufa mai. Whawhirai atu leo so ono ia 𝚗𝚑 Brown Miliamu, mafuta mai foi levaenga o le uli. Ia malo whaatai, ia o le tātou whatunga leo so mai, ia o le tātou, ia whatunga nā le au na le tua, ia suliveta wha malosi pea, tātou wha malolosi, ai au al wha wedai. 𝚘𝚒𝚙𝚢𝚑𝚘𝚡
Praise the Lord. Thank you, Jesus. Ia o le tātou whātunga nā mai au nā le tua. Ia e le sunga ia Jordan ma le uso au nā wha mano losi pēa. Amene. Tātou maua le oli, tātou maua le fia, tātou maua wha manuyanga le tua. Ia wā le wha wawino le tātou au nanga. O le wha manuyanga mo tātou, ma le toi wha manatu mo tātou. I le aso le nei le tala noa mai o le upu o le atua ia te i tātou. Au wao a ta lii o le atua o tau umalava i le whaatua tua ia Keriso Iesu. Peno whaasoa ia te oil telo taimi. A whaiwa a vea i tātou ma ta lii. A whaiwa a vea i tātou ma whanau o le atua. O le maua lunga le nao lea. O le whaea le atua ia te oi. Tai peia o le maua Ioani. Ioane mo fe pasuma lua a oi lato uma o na talia o ia ma whaatua i lona suafa na ia a vatu ia i o lea manuia ta ua i latou o whanau a lea tua. Ameni. Lea lawa whamanatu mai e le tātou polkalame le aso le nei. Whamalolosi le hanga o tātou o atali i o lea tua i lea i le whaatua ia Iesu Keriso. I le eise me toi pelongia i tātou o le ti apolo. Awani o tātou i toi tua wanoa i ngā luenga le pōng sā, a tātou ngā lulue o tātou o atali i o le tua. Ameni. Male mauti noa, na papatisoina i tātou umailea, papatisonga ia Iesu, le ua wha ofuina i tātou le ofu fau, le tangata o Iesu Keriso, ua tasi i tātou ilea, i le mata upu o le wha tua. Ameni. Mai leo tala tamalo, Kalatia, amene, awana i pelongia o tau e se tasi na iau tau le ana i le upomoni, a fai foi e o Keriso o tau, o le whanau o tau o Abrahamo, o suli e tusa ma le mea na fola ina. Ai lei le wha maoni o le atua, na valo ia mai ai le atua i luma le kenese e tolu suma lima, le ua o mai lava le whea ngai ngā fau, leisi au ngā tupulanga. Le ua wha lia le wha maoni o le atua, le ua e manuia. Le ua e wa ai wha manuyanga le atua. Le ua e inu i le leima le matango fia o le atua. Aisea, ameni, le anga o tātou o taliki o le atua. I le wha atua ia Iesu Keriso. Mailo tala le apostolo, fai fo i e o Keriso o tau. O le whanau o tau o Abrahamo. O suli fo i e tusa ma le mea. Na fola ina. Amene. E se lan wha maoni o le upo le atua. Lewa ia toi wha manatu mai a te oe. Ia tei tātou uma. Le ia li. O le a sawa le atua i lona taimi. Fo isa tātou wha pau na mua. Fo isa tātou wifo i tupua na mua. Fo isa tātou wola i le solitu la fono ma le amio le anga. Ameni. Mai leo tala tamalo a ua i le wha atoanga o tau sanga. Ona a wina mai le tua o lona alu. Na wha nau le whawhine.
na whanau nofo le tūla whono. Ina ia whaatau mai ia, wai wa aili matau tia o le tua. Ia na nofo le tūla whono, ia a vea i la tau matama whai. Ia a vea i la tau matali o le tua. Ia a vea i tā tau ma whanau o le tua. Mele o tala tama loa ia Kalatia, o ata lii o tau o le tua. O le mea leo a wina mai ai e le tua le nganga o luna alo yo o tau lotu. Ala linga wala au lunga o le sa tau ava tamai. Ameni. Mele te lese toi polonga ai o tau yona po nei. Ai sea, le anga leo ia te i tātou lea, le whaatua tuanga wa o mai. Ina ia le toi pule le tai tama ia te i tātou. Ameni. A o i tātou o suli, o tama whai. Suli e tusa ma le mea na fola ina. Ameni. A ese wha maoni e le tua na te tala mai a te oi, na te wha manatu mai a te oi. Lewa a vea i tātou mātali. The highest honor. O se matua wha alo, ma se matua wha ea i nā maualunga. Ameni. Lea le whai mai el tala tuspa ia, e le toi a vea i tātou ma polonga iona po nei, a o le atali. The highest honor. Ai a whai fo i o le atali, o le suli fo i o le tua ia Keriso Iesu. Ameni. Alleluia. Malo, whaftai atu le tatalo mai si o tātou ainga, whaftai fo i le mafuta mai. Lea wo tātou maua manuia, a vea i tātou matali, a vea i tātou masuli, Alleluia, a vea i tātou matama whai, ona o le tangata o Iesu Keriso. Ameni. Le alis tātou whātunga le so mai ina ia maua i tātou ia le whaolatanga. Ia, mai tātou whātunga nā fōi mai le whaolatanga. Ameni. Ia, manuia le whauina o tute me whaina o nei aso. Whamanuia tele le tua le whea mai fōi ma ngā ruenga. Kei la tau o lo whapenao na whaafunga mai tono mota malawa. Ia, manuia tele le tua. O Yesu lona suafa. Halo nu umai fai a umaso o tala ia tulona suafa a ofo I mai ole a au mai ia te a ufa amanu yanga ai pizza I wala be alo uwai ile malo si ole wasala talk about taini fo I mai ile fa ala tanga fa ama ni ole tu ala ba fa amanga la tanga sala talk about taini fo I mai ile fa ala tanga fa ama ni ole tu ala ba fa amanga la tanga sala. Ia e whawhirai atu koe nei vaenga o le aso le usa wauna ia sulu o le tala le lei whanga tui loma ma lo le soifono ia le sunga le lia wao whaktai le mafuta mai. Awate manatu te mātangata ia wa mi o le anga o te tau tino atu o le atu alawa na te le whaelonga tangata ai alofa o ia le ua salamo moni e nanga salamone loa ma le whaatu atua na te le toe mana tua lava talk about taini fo I mai le whaalatanga whaamao ni o le atua lava whaamanga la tanga sala talk about taini fo I mai le whaalatanga whaamao ni o le atua lava whaamanga la tanga sala. Sia o e tangata nei galangi awate manatu le ai se tasi mo wai so la ai o te tausi no atu male fa amauni wa na o Yesu le tali talk about taini fo I mai I le fa ala tanga fa amauni o le atu ala mai fa amanga no tanga
love if I'm a tang a side. Talk about Tani, Tani, for my ilifala tanga. For my only let to love if I'm a tang a side. Talk about Tani, Tani, for my ilifala tanga. For my only let to love if I'm a tang a side. Hallelujah. Moni lava. Hallelujah. O le tātou whātunga nā, ia, ma le tātou whaipese nā mai sa moa, ia, fo I mai I le wha o la tanga. Ameni. E se le matango fie, toi wha manatu ia te I tātou, ia, a whaiwa e mamau, fo I mai I le atua. O le atua lo tātou whaola, o le atua tātou te mauai, ia le mea na fola ina mai. E whaatau nuu lawa I le atua, lana por kalame ia te oi manlou a inga. Ia whawhila ia tu leusa wauna I Pastor te whau se Osi Gray, all the way from Melbourne, whawtaili mafuta mai, ia whamunia te lele tua lau sunga le. Whaife au ia, po le host po I o le tātou por kalame, ia o le wha o la tanga mo oe mai Australia, ma lo whawtaitau tua, ma lo fo le au nei le li, natu o lo mawalunga, wha malolonga le tua ia te oe male a inga. Tātou se ea tua lesi a tātou whātunga, ia wafo I le tātou drive show, ne vainga le uli, awa ni ngana lo tāle tu lai lua o tātou soul food, ia awal tātou tau vanga solo maua le whailonga mo lo a inga I Samoa, ia e te tala atu le vanoa le tātou whātunga lea, ia maita mai tai o fua fiva, e ma eu, le mata mo fio le tua. Amen. Ai lelo sa, ai lele. Sau a whaatulaina, ai lo sa le mo.
ai le lei se tau singa te ina ne oli ia ai mas tau singa lom tua ia nai whanau lole ngā lulu Aleluia, e maeu lo 𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝 ia mai le tatou whatunga nā mai afu whiwa ia stasi whio tama whanau o si o tatou watunuu ia o lo o tautua auna ia te oi mea lofa mataleni ia a wavi inga o le tua maisi o le tatou tala inga ma le misiona e maeu le 𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝 o le atua. Amene. E se le whamaoni o le upo o le atua mo i tatou. Ia, lo tatou wa aia pea le anga le lei mai o le atua, ilo na ngai mai foi. Ia te i tatou nei tau sanga. Lua afe, lua sifun mo le ono. Ia o tau sanga o mea le lei. O tau sanga o awa noa wa au mai le atua. Tatou te whemoli maua iai. I le moni ma le whamaoni o le whinangalo le tua ia te i tātou. Ameni. Tai le tua ilo nā alofa tausi, ma lo nā alofa tau muli muli. Ia mwhai fwoi on tātou maua le nei awanoa. Ia tau sila mai ma o wawa i atu. Ia o loo anga le lei mai pēr le tua. Wala au, ai maise ia o te ute mawhaiwa wa tofi nai tātou e le tua. Mā lo le tau wata. Malo le lava papali, malo le ono sai, malo le whaatoi toi, e le whaingo fie lo tātou whaiwa, e le whaingo fie le wala aunga le tua i o tātou o langa, e le whaingo fie lo tātou taua langa i le wha le tino lo tātou taua, e wha le nganga lo tātou taua. Ameni. Aia, whaftai, au mai le tua le loto teli, au mai le tua lo na matango fie, au mai e le tua lona mata lasi, amene lona mata i sau, o lava lea, tātou te whemoli maua i ai, mo tātou tau sisi ai pēa i le whaatua tua ma le ami o tonu, fia mai le atua i ate i tātou. Amene. Whaatai atu fōi, whaongaina fōi o le soifua ma le ola, i au nā le tua, i au wā le upu whauina le tua, i le whata whaitaulanga, ma le whata whaitaulanga, i a leo tātou manuia ai. Amen. O le wha maoni nā le tua, o leo ia au mai ai, lona alo pele o Iesu Keriso, na maliu wha awha wa ai lungo le sātauru, i a wā o e mao le tangata ngā sala, tātou le toi polonga ai, o tātou le toi sai tia i lalo le amo le polonga si tia ai a venga aisia langa leo ta ua i ta ua o atali i o le tua. Amene ai a fai fo i o le atali o le suli o le tua ia Keriso Iesu leo tātou i loa le matautia ma le silisili ese o le tua le ana wha manato le apostolo i le Kalatia. Kalatia o lea e te le se toi polonga ai o tau iona pōnei. Ameni. Ai moni o te whai atu i ate o tau. Aleluia. O ia ono pōua le i loa i o tau le atua. Na whai ei o tau ma polonga i mea le ai lava so la tau atua. A ona pōnei. Vai wha maoni o le atua. A ona pōnei. Ina ua o tau i loa le atua. Ameni. Leo o tau talitonu iai, leo o tau whaatua tua iai,
e ui na vava mamau I tātou, e ui no tātou whapau mo tātou ifo I tupua, a lewa wa whaalata ina mai tātou ona o le toto o tamai mamoi. Ameni. Vi ia le tua. Lea lai e ofo I le lalolangi, e maofo I tangata pe vai meua e liliu. Ameni. E fesili. Sea me ua sui e leo langa o le usu. Sea me ua te ia ua le o toe sui a. Ameni. Aisea, o le matau tia le na. O le wala aua le tua ilunga ia te oi mau. Tatou umalawa. E iei le manatu maulunga. O le tele o au na le tua o lo iai le fe au male ngā luenga. E le I tu lou le ngana e li wha apea na whana nau mai loa whaife au. Na ui mai umai tātou le o langa. Na savalia uma mai e tātou le whainga tā. Ia ma le tele o whaafi tāuli. Tele o puapuanga. A lewa. Wali liu. A meni lewa wa whaolaina. Lewa tātou maua lea. Le manuia. Ona o lo tātou whaatua tua le tangata lea o Iesu. Keriso pea upo le tuspaia. E ola le tangata mio tonu I le whaatua tua. E le ola le tangata I stu la fonu. Ameni. Vi ia le atua. Me le awani o tātou toe musua. Awani o tātou toe wha pala pala. Awani o tātou toe fuli tua. Awani o tātou toe fo I le mea no tātou o mai ai. Ameni. To lou lava. Ai a tātou wa. Ai a tātou wa ngā I pei ruma. Ameni. Male mauti noa. O leo wa umma o na whaolaina I tātou e le tua. Ameni. Awani o tātou toi fo il mea no tātou o mai ai. Ai a lofangia e le tua. Ia tātou fo launga nei tau sanga. A lofa mai le li. Ia tātou tu mau ma le le whaangai tia. To low lava. Ia tātou tu mau male oli oli. Ia tātou tu mau le upumonia le atua. Ne ia awana I pelongia I tātou e satani. Ameni. Vi ia le atua. E I nisi taimi e o mea whaatau waa. O mea vai. O mea le ise ao ngā. Ai mawhai o na toea. E mawhai o na toe lusi ai lo oli lusi ai. Ia lo loto au na I le atua. E ia le li. Ai ia maua e tātou lea. Le loto whaaftai. Tātou maua lea. Le loto ana I le upua le atua yasa uma. Aua te whewhi. Ameni. Vi ia le atua. Aua le whaavai. Nga lea lala al whaumanga la le tusi lea. Whai mele tala al tamā loi le Kalatia. Tau te ana yaso ma masina ma tausanga o tau. Ameni. Ai o ke popole ia te o tau. O te whewhe ma o mata. Ai sea. Ina ne I ina whaalea o ngā ina la o ngā luenga na o whaia ia te o tau. E whape nase manatu ma o lunga nei au nanga ma nei. Tau tua whaalea nganga mo o isa mua le atu no peli. Le tau langa o le tongi ola na tā pena e le atua mo I tātou. Neia. Nei whaalea o ngā ina. Amene. Le matui tui ma le ti ngā o le misiona na fio mai elu tātou li whaola. Na o ai lunga o le sa tauro. Na le sila mai ai le atua ia te tātou ai. Sila mai luna lava lo pele. Ina ia whaea ina I tātou. Ina ia whaola ina I tātou. Na ia o tātou maua le ola e whaavavau. Le alawhai mai le tala tamā loe le Kalatia. O ina pelongia o tau ina ia o tau le ana I le upumoni. Amen. Ai whai upo tamā loa whai mai.
tau te ana I aso, tau te ana I masina, tau te ana I tau ma tau sanga. Amen. Ai o te fefe ma o popole ma o matao, ina nei whaalea o ngā ina la o ngā luenga na o whaia ia te o tau. Lale lawa, pati lima mai paulo le langi ma taputapua I mai. Amen. A o ie o le ngā luenga, o le ngā luenga le tua, o le ngā luenga whaaola o tātou tamā o le langi. Lea na ia au mai eilo nā lopele, ina ia maua tātou le manuia ua umona, tupo ina mo tātou. Pion tātou whaasoe le aso nafi. Amen. Na tō fia tātou le tua na mua, ai le I whaavaina le lalolangi. O tātou o tangata filfilia, leo o whaamanuia mai le tua ia te tātou I mea umae manuia I la leanganga. I mea o I le langi, I mea o I lalolangi nei. Leo o tātou lima, leo au mai le tua le whao la tanga. Leo au mai le tua lona sosia ma lona nenea, leo o whaapaleina ma whaeina I oi malo aina. Amen. Hallelujah. Awane ngalo, lai tapua I mai le au pa ia ma leo whaatotua. Mai tala Paulo Kalatia o te fefe, tau te ana yaso ma masina o tau ma tau sanga, ai o te fefe ia te autou, ina ne iu ina whaalea o ngā ina la o ngā luenga na o whaia ia te autou. Amen. Whanau, awane ngalo le ngā luenga mātua na tau wasa mai, leo o tau inu I whaamanuyanga, leo o tau wa ai manuia o le tua, awane I whaalea o ngā ina, ngā luenga o taitai, au ngā le tua, na lato whaafai lele, na lato tausi mailo tātou wola whaalea nganga, ina ia tātou sau whangai le ola I whaavavau, wa tāpena ina le tua mo I tātou, whaafilo ai atu le, teine mo lio le awa, le to fene ia anatongia po le tina ma le ainga whaftaile mafuta mai, ia ile anga le leio le tua, ia ile anga I mai fo le nei aso, fasu ma le 8 minute, ia leo te a ile tu la tasi, ia le to I mamau na anga ia tua I leo le tātou soul food, ia awale tātou au nanga, ia ai o le atau walunga atu le tau tua ma le nanga le tātou drive show leo oli, ia le tātou pese lea, ia maua lunga le vi inga o le tua, ia maua lunga le tātou taulanga whaaftai le tua, o na sau leo le mamalu o le tua na te whaala ia te oi, na te ufi ia te oi malo a inga, le se me taita iane ia te oi, pa u se mano ma se mano yo taftafa, ai le aise me taita iane ia te oi, whaatai maswam talanga, whaatai tele le aingo le whaatotua le mafuta mai, e le anga le leio le tua le whauino tute mawhaivo le nei aso, ia tātou wheloa le tātou soul food, ia le tātou kukau tāpereina mai e le tātou host, ia mai se fo isi tātou whaalongolongo I tātou whainga solo, ia po ai whaio le asola ma le manu malo, nei fo I vai aso, ia iei le anga le leio le tua, le ase upu le astala o le longo malie lau whaafonga sa moa, e matua atu le au nanga I lau titi whaitama, mana tua mai le misiona I lau tatalo. Whaamanuia tele le tua, ono Iesu. Amen. Amen. When the praises go up.